Rutan nak iti daytoy nga kararag ni Apo Dios sige dengeg amo na iti nilaon ti puso ken panunot tayo. Ibaga tayo man Apo Hesus, Apo Jesus, agyamanak, Yamanak, taay ayaten nak. Tayatan na, Natay ka, Tay ka, gapo karay ti basbasol ko. Giputi tibis basol. Bigpigak nga managbasolak. Bigbiga ka man nagbasolak. Awaten ka ita, Awatin ka ita, akas manubot ken may salakan ko. akas manubot ka man sa Makawanen nak, kawanan na, dalusan nak. lusan na. Kadagiti amin Kadagiti nga amin, nagkurangak, nagkuranga, nagbasulak, nagbasulak, iti sao, ti sao, aramid, marami, ken panunot. ang panunod. Awaten ka, Awatin ka, ket manipod ita, at manupod ita, sika itagturay, sika iti agturay, itibiyag ko. iti biyag ko. Sumrek ka dito'y puso, Sumro ka dito'y puso, ket iturayan na, katiturayan na, isuro na, suro na, iti pagayatam. iti pagatan. Ilistanak, Kristanak, iti libro tibiyag. iti libro ti biyag. Agyamanak Apo, Gyaman na ka po, taimpaay mo, tibiyag mo, tempay mo ti biyag mo, nagsakripisyo ka, ijay krus kalbaryo, magsakripisyo ka ti krus sa tapno agbiyaga. Apo agyamanak, kapag yaman na, mamati ak nga rod, mati ak garod, kadagiti sasaom, titi sa ket saon, tulungan nak, katulungan na, tapno maawatak, na maawatak, lagiti denggep, lagiti ken dinito, basaok, kan basa, nga sasaom. nasasaon, Agyaman nak ti panang arakot mo kanya. gyaman na ti panangarakot mo kanina, In Jesus' name. in Jesus name, Amen. amen. Apo, agyaman kami, nakitam, nangag mo. Nagito'y da, O Lord, nga imawat king ka, nagkararag, O Dios. Iti da ito nga pamilya, ken nagito'y da nga kakabagyanda, kakaaruba. Lord, lukatam ka di, ti tawan ti langit, ket parukpok mo, ti panakaisalakan, parukpok mo, ti kinapudno, nga patuloy nga mangwaya-waya kadakwada. Ket sika, O Dios, iti mangkadkadwa kadakwada, mangted, iti liwliwa, Lord, mang ilisi kadagiti anyaman nga trabaho ti kabusol, cover them with your precious blood. And Lord, anyaman nga pananggundaway, dagiti trabaho ti kabusol, anyaman nga dakes, nga pinanggap ti kabusol, I cancel it in Jesus' name, and cover it with your precious blood. And Lord, surround them with your holy angels. Give them the strength, O Lord, to overcome every work of the enemy. Thank you, Lord, ket si kangarod Apo ti agbaligi ti daytoy nga pamilya nan naruna ti panakaisalakan ti talna o God iti ayat mo latta kadi Apo. Lord, kadwa am isuda Apo. Ket aywanam ora pay isalunat ka. Bendisyon mo, Lord God. Isabat mo dagiti kasapulan da o God. Lord, dakdakkel ka nga takder nga ama iti daytoy nga pamilya. Italek ko nga rod dagitoy Apo itinagan ni Kristo Jesus nga po ni. Amen. Amen. God bless.